Цалцӕггӕнӕн куыстытӕм бӕстонӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Дӕргъӕвсы комы цӕрджытӕ дӕр. Ныртӕккӕ адӕм уырдӕм бахауынц Хъӕрмӕдон кӕнӕ та Фиагдоны уылты. Фӕндагыл бахардз кӕнынц бирӕ рӕстӕг. Уый фӕдыл адӕм тыхсынц. Фӕнды сӕ, цӕмӕй раздӕр цы фӕндагыл цыдысты, ууылты цӕуой. Фӕлӕ фӕндаг ныртӕккӕ у бӕстонӕй цалцӕггӕнинаг. Цӕмӕй йӕ скӕной, уый тыххӕй та хъӕуынц ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Дӕргъӕвсы коммӕ абалц кодта нӕ уацхӕссӕг. Уымӕн ныхасы бар. Кӕддӕр ацы фӕндагыл цыдысты нӕ рагфыдӕлтӕ, зӕгъы Дӕргъӕвсы бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕг Бӕдтиаты Владимир. Уӕд адӕммӕ хӕдтулгӕтӕ нӕ уыд, хъуыдис сӕ-иу цӕуын гал ӕмӕ бӕхуӕрдӕттыл, фӕлӕ рӕстӕг куыд цыд, афтӕ фӕндаг хӕлын райдыдта. Уыцы фӕндаг уӕды заман хуыдтой зилӕнтӕ. Ӕмӕ алы мыггагӕн дӕр фӕндаджы хай дихгонд уыдис ӕмӕ йӕм зылдысты. Фӕлӕ ныр дуг ӕндӕр ралӕууыдис, адӕм галуӕрдӕттӕ, бӕхуӕрдӕттыл нал цӕуынц, фӕлӕ ӕфсӕн бӕхтыл. Дыууын ӕртындӕсӕм азы ацы фӕндаг къӕртгонд ӕрцыдис ӕмӕ ацы фӕндагыл цӕуын куы райдыдтой Дӕргъӕвсгомы адӕм сулӕфыдысты. Фӕлӕ, хъыгагӕн, бынтон кӕронмӕ арӕзт, ӕвӕццӕгӕн, не рцыдис, мӕнӕ ӕртӕккӕ цы ран лӕууӕм, уымӕн йӕ къул у тынг къул ӕмӕ дзы бирӕ машинӕтӕ нӕ фӕцӕуынц. Ныртӕккӕ фӕндагыл хӕдтулгӕтӕн цӕуын зын у, уымӕн ӕмӕ цӕлхытӕ мидбынаты уӕгъд зылд кӕнынц. Уымӕй фӕндӕгтӕ дӕр хӕлгӕ кӕнынц. Къахын райдайынц фӕндаг, сӕ цӕлхыты фӕздӕг фӕкӕлы, уӕддӕр хъавынц ссӕуынмӕ ӕмӕ та фӕндаг ныззаууат кӕнынц. Германы ацы хӕрд ма ист куы рцӕуид ӕмӕ ма дзы иу зилӕн куы скӕниккой, уӕд тынг удӕнцой фӕндаг у. Дзӕуджыхъӕуӕй Дӕргъӕвсы коммӕ ныртӕккӕ тагъд бахауӕн нӕй. Цӕмӕй хъуыддаг фӕхуыздӕр уа, уый тыххӕй ныртӕккӕ адӕм сӕхи хъарутӕй ацы фӕндагмӕ зилынц. Зымӕгон Дӕргъӕвсы комы цӕрджытӕ Дзӕуджыхъӕумӕ бахауынц Хъӕрмӕдон кӕнӕ Фегдоны уылты. Кӕд ӕмӕ ӕрӕджы дӕр ма цыдысты мӕнӕ ацы фӕндагыл, фӕлӕ цавӕрдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ ацы фӕндаг ныртӕккӕ у цалцӕггӕнинаг. Фӕлӕ уӕддӕр Дӕргъӕвсы комы цӕрджыты уырны, тагъд рӕстӕджы ацы фӕндаг кӕй скӕндзысты, уый. Хъӕуы цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сын ныртӕккӕ бирӕ ӕнцондӕр у ацы фӕндагыл цӕуын. Кӕд ыл бирӕ фӕрӕзтӕ бахардз кӕнын хъӕуы, уӕддӕр архайынц, цӕмӕй дзы хӕдтулгӕтӕн ӕнцондӕр цӕуӕн уа. Дӕргъӕвсы бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕг архайы, цӕмӕй йӕм район дӕр фӕкӕса, ууыл. Ӕрӕджы сын баххуыс кодта иу амалхъом адӕймаг дӕр, уый сӕм ӕппыныдзух фӕкӕсы техникон фӕрӕзтӕй. Базыраты Валентин нӕ ракӕны алы аз дӕр. Ну, ракӕны, зӕгъгӕ, фӕдзурын ӕмӕ нӕхӕдӕг дӕр рацӕуӕм, фӕлӕ иууылдӕр уый хабӕрттӕ сты, уый нӕ фӕндагмӕ уый зилы. Мах дӕр ӕм просто иу гыццыл фӕкӕсӕм, ӕмӕ нӕ абон рауацыдыстӕм, цалынмӕ хъарм, уӕдмӕ та йӕм базилӕм иумӕйагӕй, ӕмӕ та дзы цӕуӕн уа дарддӕр. Ай у нӕ комӕн удыбӕсты. Ныртӕккӕ Дӕргъӕвсы комы цӕрджытӕ цӕуынц Хъобангомыл, фӕндагыл бахардз кӕнынц бирӕ фылдӕр рӕстӕг, уӕдӕ ацы бынӕттӕм цӕуынц ӕрбацӕуӕг адӕм дӕр, уыимӕ ма туристтӕ дӕр. Дынджыр дурты сӕрты рахиз-бахиз хъуыд, уый цӕй фӕндаг уыди, нӕ дзы машинӕ нӕ цӕуы нод иу нод. Мӕ фӕндаг у ацы комӕн тынг хъӕугӕ. Ардӕм та цӕуы тынг бирӕ адӕм, туристтӕ. Туристтӕ нӕм цӕуы алы бӕстӕтӕй. Ӕмӕ уыдон дӕр ма фӕзӕгъынц, аугӕ куыннӕ йӕ ахӕм рӕттӕм значительные памятники истории, культуры, природы, ӕмӕ уырдӕм ма уӕд фӕндаг. Ныртӕккӕ хъӕуы цӕрджытӕн сӕйрагдӕр у, цӕмӕй фӕндаг бӕстонӕй цалцӕггонд ӕрцӕуа ӕмӕ дзы хӕдтулгӕтӕн дӕр ӕнцондӕр цӕуын уа. Къутӕрты Айдӕг Апуаты Хетӕг ахӕм хабӕрттӕ.